Doctora, estoy fatal del bruxismo, me duele muchísimo la mandíbula, me duele la cabeza, me duelen las cervicales, pero no tengo dinero para tratarme con neuromoduladores, las arrugas del tercio superior y el bruxismo. ¿Usted qué haría? Pues mi respuesta la tengo súper clara. Sin lugar a dudas, si tengo que escoger, me trataría el bruxismo, porque va a mejorar muchísimo mi calidad de vida, ya que desaparecerá, igual no al 100%, pero bastante, todo ese dolor en la articulación temporomandibular, a nivel mandibular, cervical, incluso de cabeza. En cambio, bueno, pues si nos aplicamos neuromoduladores en tercio superior, nos vamos a ver muchísimo más guapos, se nos van a suavizar mucho más las arrugas, pero todas esas molestias no nos van a desaparecer. Así que ya sabéis, ante todo, lo primero, siempre la salud.